Ekala sote. Nalamukia kanisa yote haleluya kwa jina la Yesu Kristo. Patrick tengeneza kibuyu ya kiongozi. Biso. Mipango yetu. Na programme na biso batu. Programme yetu sisi batu. Ezalaki ete tozala vendredi oyo kolekana esika moko deja na bino. Ilikuwa kwamba vendredi uliopita tukwe pamoja nani. Mais programme na Nzambe. Mais programme ya Mungu sasa. Abongisaki ete tokoma lisusu vendredi te ba changer programme ya vol ndenge toyaki koya korate mayangani ya vendredi. Alitengeneza kwamba tusikete siku ya Juma ile ndio tulikosa ile mkutano ya ile Juma iliyopita. Kasi lelo Nzambe abongisi ete tozala esika moko. Lakini leo Mungu atengeneza tuwe pamoja. Yango na kumisi Nzambe. Yola msifu Mungu. Tangu mingi tomonani te. Wakati mingi atuonani. Nzambe na papa na biso Erego aponaki ete apesa biso musala moko kuna munene ya kobongisa milulu ya munene ya 55e anniversaire. Mungu wa baba yetu Erego alichukua tengeneze kazi kubwa kule ya kusherehekea miaka 55 ya kanisa. Amen. Amen. Yango wana tangu ezwaki biso mingi kuna na Kishasa me awa tozana bino elongo. Njoli tukamata wakati mingi tukwa Kishasa hapa tuko pamoja nani. Soki mutu moko alobi na nga amen na bien. Amen na bien. Yoka. Sikiliza. Yebisa nde kwa za pembeni na yo. Ambiole kwa pembeni yako. Loba na yebu. Umwambie hivi. Nzambe ayebi nga bien. Nzambe ayebi nga bien. Nzambe na papa Edini achabilaka likolo na ngai. Nzambe ya papa Edini achabilaka likolo na ngai. Nzambe ya papa Pefa. Nzambe ya papa Pefa. Ayebi nga naza sembo liboso na ye. Ayebi nga naza sembo liboso na ye. Nzambe ya mama Amviko. Tuseme vile Nzambe ya mama Amviko. Ata baluki nga na makambo. Ata baluki ngai na makambo. Bakokoka ngai te. Bakokoka ngai te. Eza na mutu moko azolanda nga aloba na nga amen na bien. Mutu moko asema amen na bien. Lelo nalingi naloba kaka mpona batu moko mibale. Natafuta kusemezea watu wawili tu. Nakozala mulai te. Sitakuwa mrefu. Nazoloba kaka mpona batu moko mibale. Nasema watu wa moya wawili tu. Oyebi nzembo moko bayembaka. Unambe mama naimbaka. Utabo mwana na ngaye. Balakaka balakaka nga mabe. Balubelaka nga mabe. Malubana bango. Lelo nasali losambo. Nasala na kimia te. Balokanga iteo na makita na bango ba échoué. Loba na nga omena bien. Lelo Nzambe na Edini bala azozongisela bango retour. Anabarutia maudisho. Yoka na yebisa yo. Sikani kuelezi. Ata promesse umeli ndenge nini. Ata malako na kuache. Ata bafingi yo lelo ndenge nini. Ata ba kuchambula le. Ata balobi eloko na Nzambe zate. Ata ba tema kitu ya Mungu iko kwako. Ata promesse na yo lelo ekomi te. Ata malako yako yafika. Lobi ekomi te. Kesho ifike. Mais lakini mukolo moko ezali. Utakuwa siku moja iko. Oyo Nzambe aza na bomo. Huyu Mungu yuwa. Ata baseki lelo. Ata ba kucheka leo. Lobi bako balusa maloba na bango. Kesho batageuza misemo yako. Sako lobi na nga amen na bien na continuer. Amen. Yoka na yebisa yo. Sikani kwambie. Ebele ya bato. Umati ya watu. Ba juste.
watu haki bazokufa lelo wanakufa leo. likolo ya kibosembo na bango. Hiyo haki yayo. Amen. Mokili elingi bato ya sembo te. Dunia ipende batu ya haki. Soko oza na sembo na kati na yo, Kama kuna haki ndani mwako, ozwi guerre na kati ya mokili. unapata vita kudunia. Soko oza na sembo na kati na yo, Kama kuna ukweli ndani mokili mwako, bayini yo. dunia banakuchukia. Na mbulu oyo Lakini mwaka titokoma na assemblée. hata utafika kwa Bao bazaki na se, bali balikuwa chini, bazomata pe na likolo. batapanda julu. Wow. Yoka na yebisa yo, Sikia nikwambie, muto ya welisi ule mwenye anafia kozwa kubeba eloko rapide kila kitu na kibonzoto ya kimwili, tika ye. mwache. Kotungisa ye tika ye. Usimusumbue, mwache. Yende miche wana. Yeye ndo anajishia pale. Hey, Oya chaka bato esika wana eza nzambe. unacheka batu pale ni Mungu. Promese ya nzambe pola kate. Malako ya Mungu yo zake. Eza na mutu boka zola nanga lubalanga mena bien. Amen. Yoka na ebiso eza na biloko bibale tambola kesika moko. Tatebe fashi moyo. Bakoki koloba te oza na promese na nzambe soki oza juste te. Abawezi kusema kuna malako ya Mungu kama huko mwenye haki. Bakoki pe koloba noto oza juste soki ozala na promese ya nzambe likolo na. Abawezi kusema huko mwenye haki kama una malako ya Mungu ndani mwako. Eza na biloko bibale ezotambola esika Kuna moko. kwa vitu hivi vinatembea pamoja. Yoka na ebisa yo. Acha nikueleze. Nzambe atali. Mungu anatazama. Atali mutu azoluka mutu aza juste. Anatafuta mwenye haki. Me amoni te. Hakumuona. Atali boye. Anatazama hivi. Amoni Abraham. Anamwona Ibrahimu. Alobi oyo aza sembo. Anasema huyu mwenye haki. Tika na tia promese na nga likolo na ye. Acha niweke ahadi yangu juu yake. Yoka na yebisa yo. Acha nikueleze. Ata baseki yo lelo. Hata wanakucheka leo. Balobi ofutelaka. Wanasema unapangia. Balobi na yo ozanga. Wanasema mkosefu. Balobi oza eloko te. Hauko kitu mbele ya batu. Likambo te. Hakuna mambo. Oya mokili eyaka mbanga. Ya dunia inakuwa wepesi. Me ya nzambe soki eye. Lakini ya Mungu ikakuya. Mutu akoboya yango aza te. Utakukatala shina yako. Balobi Abraham. Abrahama Aza ekomba. anakuwa tasa. Abotaka te. Asizalake. Bandinga na nyonso bandi koseka ye. Wengi tuweze kumucheka. Yoka na yebisa yo. Sikia nikueleze. Mutu acholaka moninga. Yule zao mwenzake. Kaka tentiri na yo. Paka ile sentire yako. Oh. Mutu akouta na Ameriki te pona ya koseka yo. Kaka mutu oza na ye wana. Hata toka Amerika kucheke paka ule anakuzunguka pa. Kaka walandaka yo wana papa, mama, ye wana. Paka unataka papa, mama njoo ye ule mtambue. Yoka na yebisa yo. Hata nikueleze. Ndoki aliaka nkoni te. Muloja ashikulake ule mtu ashimufamie. Ndoki aliaka kaka mutu oyo ayebi. Muloja akulaka paka ule mfamia mzuri. Ese eza na mutu moko azolandanga lobalanga amen na bien. Amen. Toba ndokita na verset mbala moko toza mulai te. Tushuke na maandiko tuna mrefu. Papa Mitterrand. Papa Mitterrand. Tokei. John. Toza na mukanda na Do kitabu Galate. wa Galatia. 17-18. Tunashuka pole pole. Tuzo kita malembe. Galate 3. Galati sura yake 3. 17-18. Galates chapitre 3, versets 17 à 18. Nous lisons la parole de Dieu au nom de Jésus. Amen. Voici ce que j'entends. Une disposition que Dieu a confirmée antérieurement. Yoka. Sikia. O changer Bible, Bible no ezaki boye te. Unashanye Biblia ekukwaka hivi. Ya solo a changer. Anabadilisha Biblia. Yoka na ebisa yo. Sikia nikwambie. Malobo nazoloba na yo. Nisema nakwambia leo. Eza malobo na yoki. Ile mimi nasikia. Nzambe Mungu a établir. anatengeneza. Abongisi. Anatengeneza. Makambu na ye malamu. Mambo yake mazuri. Na kibonzambe na ye. Kwa Mungu wake. Eloko nzambe
abongisi. kile Mungu anatengeneza. Changer version papa tokenda na. Futa version nyingine papa. Or, les promesses ont été faites à Abraham et à sa postérité. 3, 17. 17. Voici ce que j'entends. Hein. Une disposition que Dieu a confirmée antérieurement. On Nzambe établir yango déjà. Mungu anaweka déjà. Ne peut pas être annulée et ainsi la promesse rendue vaine par la loi survenue 400. Yokana ebisayo. Sikeni kwambi. Makambo Nzambe atie. Ile Mungu aishaweka. Bilaka oyo Nzambe a promettre mutu. Ahadi Mungu anahadia mutu. Oyo Nzambe a promettre likolo ya mutu. Ile Mungu anahadia juu ya mutu. Ekoki ko changer kata mukolo moko te. Hawezi kubadilika siku hata moja. Bakoki ko zokisa yo pota. Baweza kuumiza kilonda. Bakoki ko kata yo pota. Baweza kukata kilonda. Bakoki ko bundiso bakwaisi Baweza yo. kupiga wa Mais kuanguza. promesse oyo Nzambe atie likolo ya mutu. Lakini malako Mungu anaweka juu ya Ekoki mutu. ko changer ata mukolo moko Haiwezi te. badilika siku hata moja. Biblia elobi. Maandiko nasema Mobeko ye après combien de temps? 430 ans. 430 ans. mia ine na makumi tatu. Yokana ebisa yo. Sikia nikwambie. Mobeko Sheria ezaka likolo ya ba juste te. haikuwake juu ya benye haki. Soko za juste. Kama uko mwenye haki. Mobeko salama pona ba juste te. Sheria ifanyike juu ya benye haki. Amen. Nzambe asala promesse. Mungu anaangalia ahadi alifanya. Promesse. Ahadi. Mobeko za likolo nango te. Sheria iko juu ya ahadi. Oui. Oyo Nzambe alaki yo. Ile Mungu anakuadia. Ata batu balakeli yo. Hata watu wanakulaani. Ekosimba yo te. Haitakubamba kamwe. Poza na promesse ya Nzambe. Tuko na malako ya Mungu. Bakanaki Abraham. Balikana Abraham. Basekaki ye. Balimucheka. Mais Abraham. Lakini Ibrahimu. Suka. Mwisho yayo. Aye kobota. Anakaa kuzaa. Yokana yebisa yo. Sikani kueleze. Likolo ya presse. Tu ya haraka Batu haraka. pe basala ba erreur rebelle. Watu walifanya makosa ya mingi. Abraham. Ibrahimu. Olia kanisa. Uliakumbuke. Kenzambe alobaki na ngai. Mungu anyambiaka. Kena kobota. Tazalaka. Yokana yebisa yo. Sikani kueleze. Promesse ya Nzambe. Malako ya Mungu. Atokomi mukolo. Hata umezeeka. Soki nano ekokisami te. Kama yatimilika. Okokufaka te. Hautafariki. Amen. Oui. Okozala lokola Simeon. Utakuwa sawa Simeoni. Okokufa te. Hautakufa Soki nano moni te. kabla huyaona. Amen. Yoka yebisa ndeko za pembeni na yo. Amen pembeni yako. Nakokufa te soki nano na moni te. Nakokufa te soki nano na moni te. Kaka ndenge olobi wana ekokisama ndenge olobi wana. Amen. Likolo ya presse. Tu ya haraka. Sara alobi. Sara nasema. Tozokoma bakolo. Tunazeeka. Zwa kaka mwana musala na Kumbe ngao. mtu wa kazi wangu huyu. Olie tokufa kaka boya. Leo tukufe tu hivi. Atikala kaka eh? Avanda kaka. Aikale tu pale. Bango nde basali programme. Baadhi wanafanya mipango. Programme batu ya mokili basali kaka batu ya promesse. Mipango ya bato ndio wanafanya juu ya bato mahalaki. Eza bango nde balobaka. Ndio wanasema hayo. Nzambe alobi bongo Mungu te. anasema vile hapana. Baboti Banaza nani Ismael. Ismael. Banaza Ismaeli. Nzambe atali. Mungu anaangalia. Eza onga na ponaki te. Haiko ile mimi nimchakua. Yoka na ebisa yo. Sikeni kwambie. Ata baboyi. Ata banakatala. Soki Nzambe atie promesse ne likolo Kama ya Mungu atia moto. malako juu ya mtu. Ata balingi te. Ata baitike. Ekozala kaka ndenge wana Itabaki tu vile Mungu alisema. Akipaka te. Angali yake. Atalaka pe tango te. Angali yake wakati. Tango asalaka makambo ne asali. Wakati afombo yake nafanya. Nzambe atali. Mungu anaangalia. Alobi Abraham. Asema Abraham. Abizela. Zwa sikoyo. Toa sasa.
Aiko bota mwana ya bilaka. Anazaa mtoto ya malako. Mwana zana promesse. Mtoto mliko na malako. Me mwana yo. Lakini mtoto. Pona azwa bilaka iko kalikolo na ye. Jua kwa matimiliko ya malako juu yake. Esengeli Isaac akende, Ismael akende. Inabidi Ismaeli aondoke. Zana mutu moko azolandanga. Huko mtu ansikia hapa. Lipambo lino ezali. Baraka yako iko. Mepozo wango. Tupokea. Ezana mutu moko azokale yo. Mtu mwana kusibilia pale. Ai. Esengeli mutu wana alomba. Ndio mtu atoke pale. Aya ndiminga lobanga amen. Amen. Mapamboli ya bana na Nzambe bele zo kangama. Baraka watu wa Mungu binafungwa. Ezana mutu moko azawana. Kuko mtu mweko pale. Telemi a bloqué. Kana funga. Po yozo ate. Tushipate. Me ye. Lakini ye. Lelo ezo kende. Leo iko naondoka iko naenda. Ndio to moneta kende kaka. Atupele kumuona aende tu aende. Tala, lakisanga lobaka ka chu. Ondoka. Ondoka. Yokana ebisa yo. Sikia nikwambie. Promesse ya Nzambe. Maadi ya Mungu. Eratakate. Aipusake. Isake. Akoli. Amekoma. Azuli pamboli. Anachukua baraka. Me. Lakini. Tangu mwana anaza bana bazana zemi. Wakati watu biko kumimba. Nzambe sapona kimoko. Mungu alimchakula mmoja. Jacob. Oya leki. Ule mdogo. Nzambe ponaka mutu ayebite. Mungu achakulake mtu aufahamu. Me Nzambe ponaka mutu alobi Nzambe ngana ayebite. Atasema Mungu misichue lwangu. Yokana ebisa yo. Sikia nikueleze. Soki omoni na vi na yo. Kama na maisha yako. Mutu. Ngai. Mie. Azana eloko Nzambe te. Ana kitu ya Mungu ndani mwake. Ha. Ese mutu moko ndima na ngalo banana. Amen. Esau abimi. Esau anachomokea. Tala lofundu. Angalia kiburi. Ye wana. Nani ayebite ke ye yaya. Nani sijua sasa mkubwa. Mokile si ba yebi oyondo zaka kulutu. Dunia manasa wenjo mkubwa. Onyo la kisabatu kaka ke yondo yebi oza kulutu. Unapata watu sema wenjo kaka unayua yote. To yebi o de choses à secrétaire provincial. Tunayua wenjo secrétaire provincial. To yebi de choses à inspecteur provincial. Tunayua wenjo mkabuzi wa jimbo. To yebi de choses à conseiller. Tunayua wenjo conseiller. To yebi de choses à urbain. Tunayua wenjo urbain. To bendele suto lo baba tuba yo kakaka. Uje kusota watu waseme wayosema. Le bananga amen a bien. Amen. Kingai ndezo bomisa batu. Oh, mie njoo inaua batu. Alo bongwa ni okomi ngai mbala moko. Unageuka unakuwa buchachu. Mwana yo. Huyu mtoto nani Isaac aboti bana mibale anazaa watoto bawili. Nzambe atie bilaka likolo ya Jacob. Mungu alitia mahadi juu ya Yakobo. Babandi kochele lisusu bakale. Baanza mchila kizuizo. Yo petit oyebi eloko te. We petit kadogo uye kitu. Me mutu oyebi eloko te. Mutu ayue kitu. Keba na mutu abatami aleki na mutu abatami te na mayele. Angalia ole mutu aficha mashia ole mutu aficha na akili. Eloko liboso leki abandi oyibe na kibukulutu. Kitu ya kwanza mdogo na muiba mkubwa wake. Sio lobi oza mukolo. Sio unasema uko kaka. Ndeni bazio kibukulutu. Mbona baiba bukaka wako? Sima baiba zio lisu lipamboli. Bana kuiba tena vibaraka.
yoka na yebisa yo Sikia nikueleze. me mutu aza na promesse na Nzambe Kule kuna ahadi ya Mungu. bakoki kobotola eloko moko te na vi na ye. Abaezi kumnyang'anya kitatema kwa maisha yake. Soki oza kulutu Kama uko mkubwa, otikali kulutu. unabakia mkubwa wako. Soki oza na likabo na Nzambe Kama kuna zawadi ya Mungu, otikali na likabo na Nzambe. unabakia zawadi ya Mungu. Soki oyebi koparle a langue Kama unataka kusema lugha, otikali koparle a langue. unabakia kusema mulugha. Soki oza na promesse na Nzambe Kama una malako ya Mungu, soki obotaka kama unazalaka, ata baluki bakanga kobota na hata yo bafunga uzazi wako, bakokoka te po abataweza promesse na Nzambe juu malako ya Mungu il faut bota. mpaka uzale. Oui. Yoka na yebisa yo Sikia nikueleze. soki mpo na promesse te Kama iko juu ya malako, mbele Joseph alingaka bima na prison te. Joseph angetoka Uingereza. bazwi bake bakangi mutu aza na promesse na kati ya kasho. Bana mubamba mutu kuna malako ndani ya Ngereza. Eza mutu nde okangi te, Haiko mutu nyo nafunga. okangi nde Nzambe. Unamfunga njo Mungu. Tango ozofunda mutu na justice Wakati unachongea mutu, yebaka mutu wana aza na promesse to aza na promesse te. yafaa utambue mutu kuna malako, hana malako. Keba na mutu ozofinga wana Angalisha mutu kuna eske mchukana. aza na promesse na Nzambe to aza na promesse na Eko na Nzambe. malako ya Mungu, bia na malako ya Mungu. Okosatake na Nzambe ozoyeba te. Utakombana na Mungu, hautambue. Bake kokanga promesse na kati ya kasho. Banafunga ahadi ndani ya gerezani. Lolenge moko bazwaki Daniel babwaki ye na kati ya libulu ya bakosi. Sawa sawa, walimchukua Daniel wanamtupa kushimu ya simba. Promesse obwaki esika moko na bakoyi. Ya. Mahadi utupe pamoja na simba. Motuna. Koya ye Simba nakuya. alinga ye kolia Daniel. Atakula Daniel. Ayoki solo. Anasikia harufu. Muto il faut vivre na. Huyu mlabidi aishi. Promesse na Nzambe eza likolo na ye. Malako ya Mungu juu yake. Akokufa sikoyo te. Hata kufa sasa. Kasho etali. Ile Ngereza unafanya. Huyu Joseph Yusufu aza na promesse. iko na malako. Soki na bombi yao Ikafichika hapo. na kozwa likambo epa na Nzambe. Tapata mambo kwa Mungu. Abima akende. Atoke aende. Ngolu lokola tikali ngolu. Neema na bakia neema. Zokande muto bakangaki. Ule mtu bali mubamba. Bayebaki te kozala premier ministre na kati ya Kwa mboka. premier ministre kumukini. Muto ozotiela kale. Ule mtu acha kizizo. Oyebi te lobi yende akokamba yo. Auye kesho atakuongoza weye. Muto ozofinga ye lelo. Ule unamutukana leo. Oyebi te lobi okotombwama na nzela ya mutu Auye wa. asema kesho utanyulia kupitia ule mtu ule. Tango ozotambola kebaka. Wakati unatembea ngaliaka mzuri. Promesse na Nzambe. Malako ya Mungu. Basakanaka na yango te. Abachezake nayo. Amen. Mutu ya mibale lelo nalingi naloba. Mtu apile tafuta kusema leo. Keba na mutu abengami juste. Angalisho na ule mtu amwita mtu haki. Biblia elobi. Maandiko nasema. Nani akoki kofunda baoyo Nzambe akatela bango sembo? Naweza kuchongea wale watu Mungu na babalula biko batu ya haki. Lelo na se mokili. Leo na tena. Soki mutu aza sembo. Kama mwenye haki. Aza mutu wa problème. Ni mtu wa mambo. Alingaka kolakisa eloko nini? Apela konesha nini? Azalaka fier mpo na nini? Iko na kiburi juu ya nini? Oke yo oza na nde sembo. Uko njo mwenye haki. Oboyi mabe. Unakataa mabaya. Okaboni na masumu. Unatengana na zambi. Esika batu bazosangana na mabe. Kwa watu watenda na mabaya. Yo boyi na yo. Wewe hauna mambo. Mokolo boyi. Yesu unakatala. O même problème. Unabeba mambo. Batu babemaka ba problème mingi na mokili oyo. Watu wabeba maproblemi kudunia hii. Eza kaka bato ya sembo. Paka tu benye haki. Po Satan alingaka te mutu azala sembo. Shetani apendake mtu akwe mwenye haki. Soki Daniel abimaki pe na kati ya libulu. Kama Daniel toka ndani ya shimo ya Po simba. ete na kati na ye azalaki innocent. Ndani yake akukuona mambo. Soki oza innocent, Kama una mambo na watu. c'est que oza juste. Uko mwenye haki. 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 Uko mwen
yango libulu ndio ile shimo ekokaki komela Yesu te. haikuweza kumeza Yesu Kristo. Mabele ekokaki kobomba Yesu te. Utongo haikuweza kumficha Yesu Kristo. Po ete Juu ya kwamba azalaki juste, alikuwa mwenye haki, azalaki innocent, hakuwa na mambo, azalaki na promesse ya Nzambe. alikuwa na malako ya Mungu ndani mwake. Ezana mutu moko azolanda nga aloba nanga amen na bien. Amen. Tosisi na mukanda na Meza kitabu ya Psaume 34 Zaburi 34 16 22. 16 hadi 12. Jésus. 34 16 à 22, oui. Les yeux de l'Éternel sont sur les justes. Misu na Nzambe Macho ya Mungu olingolinga te upendo usipopenda eponaka kaka bato baza ba juste. inaangalia tu benye haki. Soko oyebi oza juste, Sasa kombo kumenye haki. misu na Nzambe ezotala yo Macho ya lelo. Mungu inakuangalia leo. Balinga te Bapende basipopenda. lokola misu na Nzambe ezotala yo Hivi macho ya Mungu inakuangalia. place ozali Penye huko Nzambe akonetola yo na misu Mungu na bato. atakuinua ku macho ya watu. Soki mutu moko aza sembo na kati siko agangi alobi kaka amen après avandi. Amen. Namoni misu bavandi se balobi amen te seke baza sembo te. Bengine bateke ata mayaka benye haki. Ba mama, Bamam, mutu asembo azali mutu haki. loba amen na bien. Sema amen na bien. Namoni ba mama baza sembo penza. Bama biko benye haki kabisa. Chuka na mandiko. Kitana makomi. Et ses oreilles sont attentives à leurs cris. Matoi ya Nzambe Masikio ya Mungu eza attentif eko na sikia. kolela ya ba juste. Kilio ya benye haki. Yo musala na yo ozwa Weka zako shaka beba. konyokolaka kaka ba juste. Kutesa benye haki. Ba juste basali boye na kati ya église. Banateseka hivi ndani ya kanisa. Ba juste basali boye na kati ya mabala. Benye haki banafanya hivi na mandoa. Ba juste basali boye na kati ya ministère ya musala na Nzambe. Benye haki banafanya hivi ndani ya huduma kwa Mungu. Na kati ya bayembi basali boye. Ndani ya baimbaji banafanya hivi banateseka. Kaka kolela na kolela. Paka birio na birio. Balingi kimia ezala te. Abapende amani ikuwe. Soki kimia ezali Kama amani iko, Nzambe akomimonisa. Mungu atajitukuza. Ifu désordre kolela ezala. Baingize fuyo kirio ikuwe. Mais lelo kolela wana Leo ile kirio ebendi matoi na Nzambe. inapika masikio ya Mungu. Oyo nyonso azalaki kolela. Leo atalikuwa na ria. Oyo nyonso bachelaki ekala. Leo bamchaki zuizo. Oyo nyonso banyokolaki Leo ye. bamustesa. Na ministère na Kwa ye. huduma yake. Na ndaku na ye. Huduma yake. Na libala na ye. Ndoa yake. Na musala na ye. Kazi yake. Lelo Leo Nzambe a répondre ye. Mungu anamujibia. Shuka na mandiko. Kitana makomi. L'Éternel tourne sa face contre les méchants. Lelo Leo oyo nyonso anyokolaki juste. ule wote sumbua mwenye haki. Ochelaki nga bakala. Ulimchiaki zuizo. Lelo Leo Nzambe abaluki boye. Mungu anageuka, Yo weye. na minute oyo Kwa hii wakati misu na Nzambe macho ya Mungu ezotala ba-méchant eko nyonso. naangalia benye mabaya Oyo yote. nyonso basalaki ba-juste Wale boye. basumbua benye haki hivi. Lelo Leo lobi te haiko kesho. Nzambe na idi na Mungu bala atina bala. aza témoin. Eko shuhuda. Nzambe na pefa Mungu wa pepa. aza témoin. Eko mshuhuda. Nzambe na Mungu mviko wa mviko. aza témoin. Eko mshuhuda. Nzambe na erego Nzambe wa erego. aza témoin. Eko mshuhuda. Misu na Nzambe Macho ya Mungu etali mutu mabe lelo. inaangalia mtu mubaya leo.
soki balelelisaki yo, kama alikulilisha, soki balelelisaki yo, kama alikulilisha lelo leo kolela te, ushilie tena, pangusa maya misu, panguza machozi, pangusa maya misu na panguza yo, machozi yako, kwete misu na Nzambe macho ya Mungu etali banguna, inaangalia maadui. soki ondimi loba na nga mena bien. Shuka na maandiko, Kitana makomi, pour retrancher de la terre leurs souvenirs. yoka sikia, kobanda lelo tangu leo misu na Nzambe etali bango pamba te, macho ya Mungu bangalie bule hapana, tango etali bango hata bangalia ebandi kolongola nanu basouvenir bakombo na bango na kati ya mokili. jina kudunia na batosha makumbusho. Yoka nayebisa yo, Acha nikwambie, okoluka banguna na yo, utafuta maadui yako, okomona bango te, hautabaona tena. pote na minute oyo Chukui wakati bazo efase bango, Mungu mafusimisha, sala kaka boye, bazo efase, fatu hivi, baza deja efase, sala kaka boye, zimisha loba na bomo inanga baza efase. maisha na ngai baza efase na bomo ina ngai banguna baza efase. Patrick obundisa nga na efase yo, unalikomesheka niko efase leo. loba mena bien, Amen. lelo baza deja efase. Leo banazimisha china yabu, Shuka na maandiko, kitana makomi. Quand les justes crient, l'Éternel entend et il les délivre de toute leur détresse. yoka Sikia tangu bazolela kwenye bikunalia, ye moko ye peke yake ayoki bango, anasikia masikio, tango ayoki wakati anasikia kilio akiti anashuka, esika baza konyokola yo imekuwa kutesa, atomboli yo. anakuinua. Kobanda lelo Kwanza leo oyo nyonso aza na promesi na ule Nzambe, malako ya Mungu, oyo nyonso aza juste liboso na Nzambe, yake mbele ya Mungu, tika ete Nzambe asala azala victorie na nzela na ye mobimba. mshindaji kwa maisha yake yote, Bitika nyonso kotambola yote atembea babenga yo molongi, bakuite mshindaji, esika nyonso konyata popote utakanyaka obima molongi upite victorie. au nom de Jesus. tala ndeko avandi pembeni oyebiseka c'est fini. Ambia ndugu bebe, c'est fini. Oh, c'est fini. Shuka na maandiko, Kitana makomi. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé. nani olelo yeke mutema na ebukanaki, Ulikaa wako navunjika, nani babetisaki ye libaku, na balimukwaza, nani bafingaki ye sa asala eloko, na balimutukana kufuata mambo, nani oyo ayaki na pasi lelo na alikia na machungu leo, aye kokutana na Nzambe na idi na kutana bala na Mungu aidi na bala, alongole baprobleme nyonso atoshe mambo yote konayo. oyo bafingaki yo. Ule balimutukana, Kofinga kutukana bapakoli yo couleur te, abakupakale rangi, kofinga kutukana eza cicatrice te, haina hata alama ya kilonda, kofinga kutukaniwa eza pota te, haina kilonda, kofinga kutukaniwa eza mupepe. ni pepo. Soki bafingaki oyokaki pasi Kama kutukana sema chungu, kobanda na miniti oyo kwa hii anza hii wakati Nzambe ya papa erego Mungu papa ereko abandaka kolekisaka bafinga wana bo apitisha hayo, ipite tu, eleka kaka, ipite tu, soki mpe eleki te ate retour à l'expectité. kama ipite imurudilie yeye peke. Kotiola Mazarau batiolaki yo balikuzarau, yango nde ozongi nsima, ndio unakuja kumkongo. kotiola nde eza nini? Mazarau ndio nini? Ese batoboli yo miso lokola batobolaki Samson, Bakutobola batiki betobola Samson motuna. shuk Kitana makomi. Et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. mpe oyo nyonso Bale bote abukanaki alivunjika,
yoka na minute oyo Kwa hii wakati natelemi lokola mosali na nzambe nasema sasa mtumishi wa Mungu mpona koloba no eloko njoo moko kuambia kitu kimoja. ntango Jean na Pierre Kwa hiyo Yohana na Petra bazalaki kokutana na mutu oyo walimkuta ukiwete. oyo mutu oyo abuka na makolo Ule ukiwete alimilika miguu. baye batali ye Wengine wanamtazama. lelo ngai Leo mie na ye natelemi liboso na yo simama mbele yako. nayebisi yo lingomba Nakwambia we kanisa tala ngai uniangalie. naza na mbongo ya kopesa yo te Sina makuta ukabulia. naza na diama ya kopesa yo Sina te diama ukabulia. naza na ori ya kopesa yo Sina te saoba ukabulia. na nzambe oyo atambolaki na tata na ngai Mungu alitembea na baba yangu. alendi so na pokwa lelo Akufariji magharibi ya leo. shuka Kitana makomi. Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. likama ezwaka kaka bajise Baba nafikia tu benye haki. papa gaita Papa gaita. kobuka na nzoto te Wakufiki mwili. soki oza juste Kama uko mwenye haki. likama ekozwa yo Mabaya itakufikia wewe ya jana. mutu oyo likama ezwaka ye te Mtu mwenye haki mfikia. aza sembo te Ana mwenye haki. nombre ya komekama Wingi ya bikwazo na bomo ya moto kwa maisha ya mtu. nde nombre elevation ndenge nzambe azotombola ye Ndio wingi ya kuinuliwa kizi Mungu atakuinua. soki ozozwa bitumba mingi Kama unapiganisha sana, kondima no mpe ezokola imani yako inakomea. mpe ozozwa mpe elevation makasi Unapata kole kuinuliwa maisha. oyo andimi nga aloba na nga amen abie Amen. shuka na maandiko Kitana makomi. Il garde tous ses os. Aucun d'eux n'est brisé. akobatela mukuwa ya moko na moko ekobukana te Atachunga mfupa kila moja itavunjikaka. ata batuti yo Hata bana kupiga. batuteki papa azalaki euti kotemoigne awa Papa nashuhudia. lelo atamboli awa te Leo asitemee hapa. mukuwa na moko te ekobukana Mkuu hata moja itavunjika. mutembo bakotiela yo Batakutilia mtego. ekosala yo eloko te Haitakufaa kitu. piège bakotiela yo Batakuweka mtego. ekosala yo eloko te Haitakufaa kitu. po oyo avandi na kati na yo Ule iko ndani mwako alonga liwa alishinda mauti. Le malheur tue le méchant. Et les ennemis du juste sont châtiés. obanda lelo Tangu leo place nyonso ozotambola popote unatembea, nzambe na idi na bala azobeta banguna Mungu na etina benga napika maadui yako kaka lelo babanda kobetama mpaka alianza kupigwa me na ngambu na yo munyumba yako, elevation kuinuliwa na ngambu na bango ngambu yabo, kolela kulia na ngambu na yo ngambu yako, kotombwama kuinuliwa na ngambu na bango ngambu yabo, kolela bilio na kobetama na kupigwa. onode Yes. telema kaka ndenge otelemi Simama tu. nzambe na idi na bala telemisa makambo nyonso Mungu etina basi simamishe mambo yako maisha. kaka ndenge otelemi Gizu na simama tu. nzambe Mungu abalusa banguna no bango nyonso bakita na se baadui yako wote bageuke bashuke chini yako. nzambe na idi na bala Mungu etina bala akota bitumba na nyonso ekoma ya ye aingia muvita yako yote kwe yake. toma idi na bala lobi yo ndima kaka Mtume anasema amini tu. tozomona bikamwisi te lelo Tunaona miujiza zote leo. poko ndima epa na nzambe ekiti na kati na biso Imani kwa Mungu nashuka ndani mwetu. soki yo ndimi Kama wanaamini okomona makambo ekosalemela lelo utaona makubwa leo. muze obinda abikisaka te Muzee obi aponyake mutu. basere moko te ndende abikisaka Hakuna mtumishi bwana aponyaka mutu. me Lakini nzambe Mungu leo okomona loboko na nzambe utaona mkono wa Mungu.
tia maboko na likolo. Inua mikono yako miwili juu. Bitumba nini oza nango? Uko na vita gani maishani mwako? Problem nini oza nango? Uko na mambo kana kusumbua. Olingi Nzambe asalela oni. Unapenda Mungu akutendee nini? Hallelujah.